ganyan, Drew. Oh. Oh. Ha? Tumatingin ah. Oh. Bebe time ako. Matake na naman si Boss Andrew. Walang ganun na early, di ba? Kaya ka maglakad ah. Lamig. Oh. Feeding time, Drew. Feeding time. Ayos na. Kinuha na. Scratching pin. Ano? Diyan goal. Bad trip ngayon si Andrew. Papalo tayo. Matag ka, katayin ko manok mo. Aray ko, kakatayin. Mamaya, wala ka dyan. Tinola ko yan. Yung matitinola yan. Oh, napilay na. Injury na eh, no? Gilid mo, Drew. Usog mo dun, Drew. Bilis na eh. Alagang-alaga na ni Bullet eh. Gigiri na eh, no? Pati si Andrew, gigiri na eh. Oh. Oh. Ha? Tumatingin ah. Oh. Bebe time ako. Bebe tulog. Linat. Ha? Pasok ko ba yung gawa niya eh. Andrew. Ikaw? Ikaw? Ito. Usap ko. Hello, kautak! Uwi! Uwi. Ingan mo, boy. Bad trip si Boss Bullet ha. Nalamig ka, Drew? Hindi. Food trip na, Drew. So, lugaw. Sinangag. Sinangag? Hindi. Lugaw lang? Para mainit? Ay, bigyan malugaw tayo si Boss Andrew. Eh nga, mga... Monggo. Mapili ah. Mapili. Gusto gaulo. Ah. Go, Drew. Go lang sa'yo. Oh. Oh. Baby time oh. Ay, mix sa akin kaya. Hindi sa akin sa'yo. Ano? Oh, okay. Huwag ganyan, Drew. Drew, huwag ganyan. Ganyan. Oh. Gigil. Ganyan ka na. Gigil ka na.